Payah Daud ni. Umat Muhammad cukup ekspres udeb. Teuma tanyoe hana teupeue keulebihan agama bunoe. Na tom neudeungoe malah disinetronkan. Sidroe ureueng deungku geukalon lam uroe tarek, na asèe saboh. Asèe nyan TSLD. Tahu TSLD? Teusé lidah. Bahasa singkat. Asèe teungoh teusé lidah. Artinya asèe nyan grah that-that. Ban geukalon asèe grah, na mon saboh. Tima hana, gayông pih tan, geusuet sipatu, geucrông ie ngon sipatu, geubi ie keu asèe. Tapi gobnyan akhé tamong syuruga. Gara-gara bi ie keu asèe tamong syuruga. Mudah mat. Barô bi ie keu asèe tamong syuruga, apalagi tabi ie keu po asèe. Gara-gara pinah labang, pinah duroe bak jalan raya, ngon wab nyan tamong syuruga. Hana tateupat keulebihan. Kamoe nyang ka dakwah malam nyoe ka teuntèe asoe syuruga? Hana teuntèe. Meunyoe tukang dakwah golom teuntèe, peue lam awak deungoe. Kèe apa ini? Kèe beutôi. Ya kan? Meunyoe tukang dakwah golom teuntèe asoe syuruga, peue lom tukang deungoe. Tapi na nyang hana teujalok geutanyoe lé Allah, geupeugöt tanyoe tamong syuruga, dan na nyang hana teujalok geutanyoe, geupeugöt lé Allah tamong nuraka. Sidroe ureueng lam kitab tasawuf geuceurita, geupeudong lam padang mahsyar, geuyue kalon ateueh mata uroe, 70 thon meujangak ateueh mata uroe, keudeh kalon han jeuet peukalon miyueb. Gara-gara geuwiet cabeueng kayèe gob, geuculek igoe hana geulakèe idin. Bèk ureueng salah. Ya, tanyoe nyoe seuréng. Ban neujak ngon moto mewah, lakèe meu'ah, neujak ngon moto mewah, sidroe ureueng inong kareuna lakoe geuh ureueng na péng bacut, geupakèk bajèe cukup lagak, keunong kacamata, tah meuranté, teungku silop tinggi, teugeujak meuhafid meunoe. Lagèe Upin dan Ipin teugeujak. Geubeudôh lakoe geuh nyan sab geutreun moto, geuteuga remote, thap meugunci pintoe, sab geutreun sipatu meukilat. Ban geugila bak ringieng meuseujid geukalon èk manok, geukheun bak peurumoh, "Jorok kali masjid ini." Geukalon lé peurumoh, "Iya ya, Pak, nggak usah, Pak, kita sembahyang di sini, jorok masjidnya." Gobnyan ureueng na péng, èk manok nyan, peue payah geukheun bak peurumoh, "Kacok tisu dek lam moto, pat tasampôh èk manok." Sab geukot èk manok, geucok tisu geusampôh lom ka gleh, ka jih keu najis hukmiyah, geucok ie geuplè beu, geucok ija geulap lom ngon tisu, ka gleh bèrèh urusan. Dan gara-gara pinah èk manok nyan kadang-kadang tamong syuruga. Ha, oh ha èk teungku, lôn kareuna bapak-bapak, lôn pakèk dasi, lôn moto mewah. Hana tem peugléh lé droeneuh, neusut dompet, neueu aneuk muda saboh. Dek, keunoe jak, dek. Empat péng 200 ribèe ka peugleh èk manok nyan beu. Nyan meunyoe 200 ribèe tayue peugleh èk manok, kon èk manok nyan peugleh, geurupoh peugleh. Tanyoe meureumpok pahala, jih meureumpok péng, tanyoe meureumpok pahala. Tapi itulah sifat kita manusia. Lé keujadian. Geujak meuseujid geukalon silop gob meupeuduek bak rinyeun. Watèe keunoe ipeuék silop, geucok silop, brrr, geurông ngon tapak. Hu, geusipak silop gob. Geucok silop, nyan peuduek nyan. Nyan silop gob. Silop gob geusipak yub, silop nyan geupeuduek. Aneh. Contoh, neujak bak rumoh sakét. Ci neujak bak rumoh sakét atau bak polindes sigoe-goe. Lakèe meu'ah contoh. Nah, ya. Watèe neujak bak rumoh sakét dituléh, "Jangan naikkan sendal sepatu, stop sendal sepatu." Iboh gamba silop nan sab. Tanyoe tasut silop nyoe, tasut sipatu nyoe. Ban tatamong u dalam, taeu teuk perawat ngon silop Swallow, prak pruk, prak pruk saboh nyan. Di bapak dokto nyan pih geupakèk silop. Eh, silop tanyoe han geupeu peutamong, pakon silop nyan peutamong? Ci jaweueb tadi. Deungon alasan beuet. Silop gobnyan glé, silop tanyoe. Nyoe nyan alasan. Meunyoe nyan alasan, bèk meunan neupeugah hai pak hai. Neupeuduek ié nan neutuléh, "Jangan masukkan sendal kalau kotor, cuci dulu baru masukkan ke dalam." Nyang meunan, jadi saban derajat silop droeneuh ngon silop kamoe. Bèk seubab silop nyan hana dalam silop, bèk nyan silop. Nyang pang silop nyan bak igoe geutanyoe. Contoh, watèe tajak bak galon, tajak bak SPBU, jangan naikkan sendal sepatu, ipeuduek silop atong inan, silop kayèe, ipeuduek silop Swallow nyang ka ikoh-koh inan, tasut silop nyoe, tasut silop nyan, berarti sama. Nyan baru peraturan. Bèk silop gob hanjeuet, silop droeneuh jeuet, peraturan keu gob hanjeuet, keu droe ka jeuet. Nya, idéh pakai ya. Hai, dah mamam ya. Hai, dah baju. Hai, dah mamam. Ka, meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, ka ho ka trok cerita. Meunyoe meunan umat Muhammad nyan beuôk masalah geupeuleueb lam syurga. Pakon? Karena umu paneuk. Paneuk umu. Ka, peue keulebihan umat Muhammad? Oh lheueh geupeupaneuk umu amalan miet, tapi rayeuk pahala. Yang selanjutnya, apa kelebihan umat Muhammad? Geupeugasien. Umat Muhammad mita ju tanyoe, mita pula-pula bingkui, hai keng kaya. Akhé sabu-sabu, teungku kok jai-jai ba sabu-sabu, siat kaya ka silap. Li peugah galon ubé raya moto bingkui bloe, alèh nyan rumoh peugah, dudoe ka lam peunjara. Ka silap. Peugah rumoh ubé raya, banyak, ka lam peunjara, inan saboh peunjara, 10 lam peunjara, aduh. Cukôp weueh udép. Rupanya tanyoe han geupeukaya. Pakon han geupeukaya? Nabi tanyoe, Nabi Muhammad gasien. Aci deungoe ubé na nabi laén geupeukaya lé Allah. Nabi Sulaiman mulai mata uroe teubiet sampai mata uroe lhôk kerajaan Nabi Sulaiman. Sampai peugah lam lagu lé aneuk miet. Ikheun meunoe. Nabi Sulaiman raja nyang that kaya, na laén dalam donya. Watèe neujak meu'en keundraan gobnyan, angén siat troh dibawa. Nabi Sulaiman geuduek ateueh kursi, iba lé angén. Geutanyoe taduek ateueh kursi, tulak ngon angén. Nabi Sulaiman kaya, Nabi Ibrahim kaya, Nabi Ayub kaya, Nabi Muhammad sampai bunoe Maghrib mantong na ikheun bak meulasah. Nabi Muhammad aneuk nyang yatim, lagipun miskin hana hareuta. Nabi Muhammad aneuk nyang yatim, lagipun miskin hana gasien. Nabi Muhammad kon gasien. Peue cit? Han geutueng kaya. Han geutueng. Andai geutueng lé Nabi Muhammad, geumeudoa bak Allah, "Ya Allah, neubi donya nyoe keu lôn, ya Allah." Geukheun lé Allah, "Cok donya keu gata Muhammad." Allah ka lheueh janji, "Laulaka, laulaka ya Muhammad, lama khalaqtu asya." Ka, seandainya bukan karena engkau, sesuatu pun tidak akan pernah kuciptakan. Kupeugöt donya nyoe siwak kah Muhammad. Andai kata Nabi Muhammad geukheun donya nyoe keu lôn, ya Allah, cok donya kah. Geutamah doa saboh teuk Nabi, "Ya Allah, lôn bèk maté-maté donya kah keu lôn." Hana meuninggai Nabi Muhammad. Pajan meuninggai? Hana meuninggai. Hana geubeulakée meuninggai. Kecuali Nabi geubalek doa, "Ya Allah, neupeumeuninggai lôn." Baru nyan duek keulebihan Nabi Muhammad. Pakon lôn peugah meunan? Ci neueu beuh. Bak saboh watèe Nabi geutanyoe keuneuk abéh umu, trok malaikat. Ci neueu na makhluk laén nyang lagèe. Watèe trok malaikat maut, teungku geujak bak Nabi Muhammad, "Assalamualaikum." Geujaweueb Nabi nyoe, "Alaikumsalam." Watèe geukalon walaupun menyerupai manusia, tapi Nabi beudôh bulèe kok meunyoe basa nyoe, meugram-gram bulèe Nabi, rasa-rasa tuleueng-tuleueng nyoe putôh mandum. Geutanyong lé Nabi, "Man anta?" Siapa engkau? "Man antum?" Nyoe basa awak Arab jinoe. "Siapa anda?" Geujaweueb lé malaikat maut, "Muhammad, lôn nyang tukang peupisah adoe ngon adoe. Lôn tukang peucre aneuk ngon ma ngon yah, hai Muhammad. Lôn nyang peupisah peurumoh ngon lakoe. Muhammad, lôn tukang peuteubiet ureueng lam rumoh raya, kusok peuduek lam teumpat-teumpat seumpet, Muhammad. Lôn Muhammad nyang peuteubiet ureueng lam peungeuh nyang sak lam seupôt. Sayalah yang memutuskan segala kelezatan dunia, Muhammad. Ana malakul maut, lôn malek maut, Muhammad." Ban geudeungoe malek maut, Nabi nyoe kunyuet geuh. Malaikat maut. Nabi geutanyong, "Wahai malaikat maut, ada apa gerangan engkau datang kemari? Peue buet neujak keunoe?" Geujaweueb lé malaikat maut, "Muhammad, amanah Allah geuyue jak keunoe geuyue tarek nyawöng gata, Muhammad. Nyan meunyoe na idin gata, Muhammad." Nyan ka aneh? "Meunyoe na idin gata, Muhammad. Tapi meunyoe hana idin gata, Muhammad, lôn lakée idin lôn lam Allah." Malaikat maut geujak tarek nyawöng Nabi Muhammad, geulakée idin bak Nabi Muhammad. Lôn tanyong bak droeneuh, pakon malaikat maut hantom geulakée idin geutarek nyawöng tanyoe? Ci jaweueb lagée. Pakon hana geulakée idin? Jawabannya, adak geulakée pih hana soe bri idin. Soe nyang ka bri idin? Ka bri idin malaikat jak cok nyawöng nyoe lakée idin. Ban beungoh poh 7, 7.30, malaikat maut ka trok bak rumoh gulai tadi. Meureumpok ngon ibu Asidin. "Assalamualaikum, Bu." "Waalaikumsalam." "Piôh, soe droeneuh?" "Lôn malaikat maut, Bu." Peue na pakat malaikat maut? Lôn jak keunoe lôn jak cok nyawöng droeneuh. Na idin, Bu? Geuseuôt lé ibu SD. Bèk macam-macam. Hai malaikat maut, nyoe lôn peugah bak droeneuh. Aneuk miet ubit-ubit that mantong. Nyoe mantong ubit that awak nyoe dalam didikan lôn. Nyoe malaikat maut ka geujak curhat bak malaikat maut nyan. Lôn peugah bak droeneuh, cukôp hék malaikat lôn peurunoe. Lôn peurunoe aneuk miet nyoe satu tambah satu, ijaweueb minggu. Lôn peugah ini Budi, ini bapak Budi. Itanyong, indatu Budi soe nan? Kok hék malaikat maut tu? Kok jra teuh kra-kri, kra-kri ban beungoh. Nyan keuneuk sayang keu lôn hai malaikat maut. Geutanyong lé malaikat maut, "Meusi, meunyoe hanjeuet lakèe, meunyoe hanjeuet tarek nyawöng droeneuh, ho cit lôn jak, Bu?" Geuseuôt lé ibu SD, "Bak SMP neujak." Geujak bak rumoh sikula SMP, "Assalamualaikum, Bu SMP." "Waalaikumsalam." "Soe droeneuh?" "Lôn malaikat maut." "Peue na pakat?" "Lôn jak cok nyawöng droeneuh, na idin, Bu?" Geuseuôt lé ibu SMP, "Hai malaikat maut, ci neukalon, awak nyoe, nyoe teungoh remaja-remaja that. Nyoe tongkat estafet bak awaknyan. Tongkat estafet bak awaknyan, duka awé lôn cok."